Betemu baru kitai bala menyadi ba channel Tiup Enda Temuai. Nyadi ke sekali tu aku deka nampung cerepin Iban kitai ke betajuk Temuai Malam tu kujung ke agi ba tusun ke 13. Tang sebedau nya enti bala kita agi meda leka jaku subscribe ke jaku putih pia mega langgan ke jaku Melayu di baruh video aku tu enti leka jaku nya menyadi agi bechura mirah tau tekan dia tunjuk jari kita enti udah chelum Chura leka jaku nya baru reti kita udah subscribe tauka langgan. Nama alai ku madah munyi nya dah. Au ngambika kita enda tinggal pia mega nemu lebuh maya aku ke nampung ai cerpen Iban kitai tu. Nya alai ngambi nama awak berengkah meh kitai bela menyadi nampung cerpen Iban temuai malam tu ujung ke agi. Ai nyau ke kasak meh runggai ka nguji ngelepas kediri. Ka tudah tuai manjung tang nya menya tadi enda tepansut ke leka jaku nyau asai ke bisi utai nyempal lubang rekung iya. Tulang pen nyau berasai lemi. Aku datai ngambi nuan, ngambi nuan pulai ke laki endun. Tinggal ke nuan aja bujang ba kampung tu. Pia ko munyi nyawa orang bisi didinga runggai nyadi. Aa tulang runggai pen makin lama Majak lemi selemi duku ke dipegai ba jari iya ke iya ke ka diachuk iya ngagai utai ke nepan tubuh iya. Baru tudah runggai baru iya nemu tubuh utai nya nyau lesap nyadi nya. Nama kini orang nya au tubuh iya ke nepan iya menyadi enda nemu meh kitai au. Antu nya kini pia ko sekeda pelaba ka aku. Sapa nuan tau munyi nya ngagai aku? Pia ko Runggai. Nguji ngingkas ke jari orang eka murus iya au eka merap iya nya tadi. Enti nuan mensia aku ka meda mua nuan sapa nuan da. Enti nuan nya entu aku minta kasih minta tulung nuan. Anang ngachau aku. Aku ga enda ngachau nuan. Uji bujang nya bunuh nuan nya. Bunuh bujang nya ke aku. Pia ko Runggai udah nya menyadi nguji madah ngagai utai ke merap sereta merekuh ke iya nya nya tadi au tang enda dipeda tubuh. Nya mah utai nya semina ketawa ke Runggai aja menyadi lalu lesap nadai dipeda iya agi. Dunya kitai enda sebaka enti nuan amat ka nulung aku. Jadi enggau endun, bunuh nuan mih bujang nya. Pia ko Runggai udah nya menyadi bejaku baru. Bejaku enggau utai ke nadai dipeda batang tubuh, semina nyawa aja ke bisi didinga iya. Nya mah sumur idup Runggai enda kala iya dikeduan utai memendar nya. Nyau dalam sintak seput tudah tuai. Pia ke takut, pia ke alit ati mih iya menyadi. Bujang. Ni mih nuan bujang. Pia ko Runggai udah nya bejaku dalam ati diri empu. Mih nya mega Runggai ngasai ke isi nyau asai ke dichariak ke orang. Kada amat antu ke ngachau aku tadi. Pia ko Runggai nguji ngalih ke meda nentu ke tubuh iya. Nyau lilik kiba lilik kanan nyau tekenyit Runggai meda bujang. Tak bisi dipeda iya dedegi ba sepiak iya ke terap dia menyadi nya. Nyau bisi bujang ke dia. Terubah iya nadai dipeda iya bujang menyadi. Tang diatu nyau bisi ga. Apu nama enda main nuan runggai? Iya nama pengawa kaki nuan nya dah. Pia ke bujang baru bejaku enggau iya datai udah iya ke datai ba endur runggai ke tegali nya tadi. Enggai nyadi tua ngasu baka tu manah tua mulai kediri. Pia ko bujang udah nya. Nya meh runggai dipeda iya nyau ngelising iya ngenat ke pemedis kaki iya menyadi endang amat ga munyi ko bujang enti runggai ke nyu bisi pemedis nyau telih kini kaki iya nadai jaku ulih bejalai ne pia menyadi laban umba ke meh nya pen seduai ba babas hari pen sigi utai nya udah malam nyau petang nadai utai peda pedis amat ne pia. Pulai aku enda mudah pulai ngapa ah sebedau duku tu bulih dengah. Pia ku Runggai menyadi nyewut Bujang. Iya tu tadi ke bejaku nya bejaku dalam ati diri empu menyadi enda iya entu madah enda ngerang iya beterus terang. Madah ke bujang jaku nya. Enda nemu meh kitai engka. Iya enggai ke siku nya nemu iya tu bisi jai ati kini. Au bisi runding kena manah kini. Au bemalam ditu dulu tua tu. Kaki nuan ga kembai pedis dipeda aku. Pia ko Bujang nenggau kaki Runggai udah nya. Aih ni nuan aja mah aku nitih aja tu. Pia ko Runggai udah nya nyu enda entu kiruh iya nyedi nyepi diri nyau bulih pemedis nya lapa ne pia. Aa Bujang lalu ngidup ke api ke enda jauh ari seduai duduk dia. Ika endur seduai ke agih ngetu ke deka ba endur seduai bemalam. Aa Runggai nyau tegenung ngenang utai ke nepan tubuh iya sebedau Bujang ke bisi dipeda iya dia menyadi. Nya malit amat ati nama utai ke masung nama utai ke nepan iya lebuh maya iya ke terap nya kini. Tan nadai dipeda tubuh semina nyawa aja ke bisi didinga bejaku enggau iya madah ke utai. Au utai ke ka ngambi iya pulai ngambi iya ke leki endun. Nya meh ke dikenangi ke iya menyadi. Tang iya enggai madah ke bujang nama utai ke udah nyadi ngagai iya. Enda nemu meh nya sekali ke enggai ke disangka bujang nya bula kini enggau sekali ke kumbai bujang seredah meh kini engka nya lah iya enda madah ke bujang. Ai runggai enda angkat agi ngenat ke kaki ke pedis semina bujang ke kiruh ngadu ke alai endur seduai bemalam begega ke langkau begumpul ke kayu menya kena ngidup api sebelah nya dia. Tembu bujang tadi ngaga langkau arau seduai ngidup ke api dia da bujang lalu ninggal ke runggai enda lama. Dia iya lalu bejaku sebedau ngejang ke runggai. Ditu dulu nuan runggai aku ka ngabas alai endur aku tadi. Lagi aku pulai ketu baru anang mindah nuan. Pia ko Bujang madah ke Runggai anang asuh mindah. Aa datai baru ga Bujang ba endur alai iya nya dia. Pulai iya ke ari endur ke ka di abas iya ka dipeda iya. Dia iya meda Runggai enda lama udah tinduk menyadi. Dia deh Bujang lalu ngali kediri nyendi tudah Runggai. Malam nya sunyi amat nadai didinga semina nadai didinga utai semina munyi burung munyi utai sebelah babas nya mah indu utai dalam kampung nya ke bisi didinga seduai. Bujang beresai geli. Ati iya malam nya menyadi. Ukai geli ati laban ke jenaka iya au. Geli ati laban ke bisi ka buya-buya takut iya tu tadi. Nambah ke runggai nyau enda dapat ga mindah laban bai kaki ke kembai. Nya meh ko bujang enti nyema bisi utai nyadi enggai seduai malam nya. Segi enda ulih ngidup kediri seduai pia ko anak ati dalam din laban Enggai nyadi ga runggai tu enti debai rari. Aa enda lama udah nya dinga bujang meh nya ninga utai nyau semepak nyadi nyau merentum munyi utai munyi utai kelabuh ari pun kayu. Nya mah runggai pelalu tedani lalu. Engketut aja menyadi. Laban ke kelalu takut, bujang laban ke agi regas, nyau ensugau tudah tuai angkat. Udah bekau ke ninga munyi utai tenyu semerap lebuh ari pun kayu nya dia. Eka enda jauh ari seduai ke bemalam dia. Angkat mih bujang dia lalu merening ke kiba, merening ke kanan tang nadai meda utai. Tang meh nya lebuh iya ke merening ngentu ke utai ka meda nama utai ke labuh, nama utai ke bemunyi. Enda berasai deh nyau nyerenggat da bulu pegu. Au nyau nyeregu da tudah runggai ai bujang tu tadi. Runggai ulih nuan angkat pia ke bujang udah nya nelai runggai ke agi gali nya dia. Enda nyamai amat asai ati aku. Asai ke bisi utai mereti sereta ngemata ketua. Pia ke bujang udah nya madah ke Runggai. Kaki aku tu ke agi kembai keni ke aku ka nitih ke nuan. Enda angkat pen pedis. Pia ku Runggai udah nya. Tang bujang enda ibuh ke jaku Runggai nya. Aku ngiring nuan ga. Enti enda ulih iring enti nuan enda ulih bejalai aku ngema nuan ga. Pia ku bujang udah nya lalu beradu. Lalu nyimpan semua utai kereban seduai ke dikena ngasu ke sebelah nya dia mah. Enda manah nasib tua malam tu jai burung tua nurun tadi. Pia ko Bujang madah ngagai Runggai. Ninga munyi nya Runggai enda bemunyi iya menyadi laban nya menya tadi iya keras ati iya nguji ngiga peluang deka ngereja deka ngemedis ke bujang. Jai amat Runggai ne pia menyadi. Agi aku dapat bejalai tu dah. Anang kiruh nuan ni buah ngema aku. Pia ko Runggai udah nya nengir bujang menyadi. Nya menya tadi orang manah-manah ka nulung iya nya bujang. Semina ngilik pala aja nyadi ninga saut runggai tau munyi nya nyau nganu iya orang manah manah ka nulung kitai pia nyadi. Nasit ga bujang tu manah enggau iya enti orang bukai keda ne udah ditinggal kediri sebelah babas nya dia deh. Au lapa da runggai pia ku sekeda pelaba ka aku. Udah nya dia da bujang nyau enda liat ati iya. Runggai aku nanya nuan. Nama ga kebuah nuan diatu nyau enda tau Dipadah ku utai mimit lalu ka ringat lalu ka nyida. Nama dah aku tu bisi salah ba nuan? Nama pengawa eka dikereja aku ke enda dikerindu ke nuan dah. Pia ke bujang udah nya menyadi nguji nentu ke nanya runggai nama kebuah runggai ta enda tau dirara enda tau dipadah ku utai. Jampat amat ringat nyu baka ke enggai meda iya. Ha runggai nya enda nyaut. Udah nya, iya pelalu angkat lalu bejalai dulu ari bujang. Jauh diri ga pejalai seduai iya ke deka mulai kediri ke rumah panjai ngejangka menua Bukit Pelanduk malam nya. Enda lama udah nya dia Runggai pemalik ke belakang. Dia iya baru iya meda menyadi. Nadai iya meda bujang entudi iya ari belakang. Meda bujang nadai dipeda iya. Dia lalu runggai lalu gini gining. Malam ke petang tegayam semina ke nya menya tadi iya betenggau ke senaya panchar bulang kembung malam nya laban pichit tudah tuai ke udah jai menya nyunggai agi idup. Antu pia ko runggai udah nya menyadi nyerauh iya. Puak-puak kampung nya malam buta iya tu tadi laban ke bisi meda senaya utai tak pansut ari babas nya. Nama utai nya kini nyadi? Enda nemu meh kitai au. Kada enda utai nya kini ke ngachau runggai ka ngemedis ke runggai kini meh nya. Aa meda baka nya. Dia da runggai tu tadi nyangka senaya utai nya endang bujang nyadi. Iya lalu bejaku udah nya. Bujang ni nuan jaga nuan antu nya. Pia ku runggai jari iya nyau bitau-bitau nguji ngemang ke duku nya sebelah nya dia. Nya meh lampu pichit ke dipegai iya. Pen labuh ga. Ha runggai nyau besilat iya meda utai ke pansut ari babas nya ngering diri meh tudah tuai. Dinga udah nya lalu ketawa deh bujang menyadi. Aku tu ah bujang. Baru aku nemu nuan nya runggai. Buyan amat nuan nya ke batang endar nah. Pia ke bujang udah nya ketawa iya enggai bebadu iya. Bujang iya ke beduan runggai sedi nyadi au. Nasit ukai utai bukai ne pia. Bangkai nuan nya bujang. Ti nuan semak aku tadi udah aku pantap nuan nya. Enda aku ngelau. Pia ko Runggai enti nyau melut mata iya. Nyau baka ke deka negam tudah bujang nyadi duku ke dipegai iya lalu di amang ke iya ditunjuk ke ngagai mua bujang nyadi nya nyu nya meh ngasuh ati iya belat agi ga pedis ati meda bujang nyau majak beduan iya nyadi au. Tadi baka ke berani amat nuan nya. Pia ke bujang ngelese ke runggai. Aku ukai buyan deh. Aku semina ka nyaga diri. Nuan nama pengawa pansut ari babas nya dia deh. Pia ke runggai nanya bujang menyadi. Eh pedis perut aku tadi. Nya mah muai dulu pia ke bujang udah nya nyaut runggai. Nyau ambis. Kampung nya sebelah nya dia inggar laban ketawa bujang bendar amat ketawa ke runggai nyadi au dua kali iya udah ulih ngayah ke runggai nya sepi asai ga runggai kumbai enda nemu ngayah ke iya ga bujang ne pia. Keni aku enggau bujang tu. Pia ku Runggai nyau pedis amat ati iya menyadi nyau bulat dalam asai iya. Ni mih antu ke ka nulung aku tadi. Nama iya enggai ngayan kediri ga. Pia ko Runggai tadi ngendas peluh ikan neritik. Bisi bejaku enggau aku nuan pia ko Bujang nanya Runggai meda tau ninga Runggai tu tadi nyau ke kutap jaku kediri. Aa Runggai enda ibuh ke iya. Laban iya sigi tai pedis amat ati meda bujang meh nya nyadi. Nya lah pemuas seduai ke bejalai runggai dulu iya tepeda kelangkau siti te ba puak kampung nya dia. Aa meda baka nya murus dada meh tudah runggai besai lantang meh tu pia ku ati iya idup meh tu. Aa panjai singkang iya. Ngelawa langkau nya. Nyau ke semak-semak nyau ka datai ga iya di kaki tangga, dia iya bisi ninga nyawa orang ngangau ari dalam langkau nya. Ah bujang, manah tua bemalam ba langkau orang nya. Nama aku bisi ninga nyawa orang dia dah. Bisi orang nya dia, mensia nya dah. Pia ko Runggai madah ka bujang. Lalu ngejuka bujang ngasuh nanyaka penyadi rumah langkau orang ba puak kampung nya dia. Asai aku nadai langkau tu maya ke mansang tadi pia ku bujang menyadi bejaku dalam ati diri empu nya meh nya tadi. Lebuh seduai ke datai di kampung Bukit Pelanduk tak nadai ga seduai meda langkau nya dia tang lebuh ke duai ke mulai kediri. Ke rumah panjai dia da seduai bisi meda langkau nya nya ke ngasuh ati bujang alit amat ati tak agi ingat amat ge iya tak nadai utai sebelah nya dia. Ih mupuk aja tua enda jauh agi pejalai tua tu dah pia ko bujang ngemai runggai majak nerus ke pejalai seduai enda nyamai amat ati meh nya. Au bedau sempat deh bujang ngatur singkang iya dia deh enda mukai mukai. Pansut orang ke empu langkau nya menyadi lalu nyapa seduai iya. Lalu ah, lalu. Nama seduai berumban endar. Tekenyit deh runggai ke benung melakang ke langkau nya laban ke majak ngasuh bujang nguji nyapa nanya nanya ke penyadi langkau orang nya dia. Maliak iya ngagai nyawa orang ke ngangau iya ari dalam langkau. Dia dirunggai. Tang meda indu nadai enda mu majik nya ngelalu ke seduai ngasuh niki ke langkau meh nya. Bujang meh nya nyau asai ke genggam semengat iya nyadi. Ati iya enda mupuk berasai enda nyamai. Nya ukai mensia ke ngelalu ke seduai nya. Pia ku ati iya. Laban nya meh nya tadi berasai amat iya tak nadai langkau ba endur seduai ke meda langkau nya dia lebuh seduai ke mansang. Bah bujang niki tua peda nuan bejik endar indu nya peda aku. Nyau alus da mua iya. Kuyu ga nyau pepelu pia ko Runggai. Runggai tu menyadi kitai sama bela nemu enda tau amat tudah tuai mata nya meda indu dara menyadi au enda enti bajik deh hih ba iya runggai tu umbas diri ne pia. Au bujang lalu narit jari runggai tang runggai nyau baka kenda kiruh iya menyadi enda ibuh iya ketagang bujang api ke kelita api kelita ke dipegai indu nya tadi nya meh ke manchar. Mua indu nya tadi lebuh seduai ke deka niki ke langkau berupai amat mua indu nya bajik dipeda seduai iya menyadi tang bujang sigi utai nangi iya menyadi tau laban iya nemu nya sigi ukai mensia peragam ati iya dalam din sapa enda orang nya kini sapa indu nya kini menyadi au nama kini penyadi bujang enggau runggai. Malam nya lebuh ke dilaluka indu tama ke langkau nya alai Chepin Iban temuai malam kitai dilengka aku dulu nengka tu dulu nyadi nganti aku ke nampung iya kujung ke agi udah tu ila. Enda enda ingat meh subscribe channel Tiong Anak Temuai tu au ngambi kita enda tinggal. Pia mega nemu ninga Chepin tu sampai iya abis ila. Terima kasih ngagai bala kita ti enda sudah ninga. Terima kasih mayuh-mayuh.